Er is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is Dewi achterin. Go Dewi! En nu moet je uitstappen. You have to sing for me! You have to sing for her because it's her birthday today. Yes. Staat worden nou. I've got some piece of Cake. Gewoon op de Filipijns. Wauw. Dus I want to give you for all of you the last piece of cake. It's not very much of the. Hoe je het zeggen tegen Share. You want to share it? No. You can have it. It's from Holland to you. hallo. Thank you, you too. Take it. Ja, baby. Hoor je dat? Oh. You can have it all. Sarap. Open your mouth. Open your mouth. Masarap. Masarap. Oh. Lalagyan ko sana siya ng ice eh. Sarap. Oh. Pilipina ka? Lekker? Wie? Ja, wie? Oh, lekker. Wie? Zeg het je? Zij is een Frans. Filipijns. Spreekt ze Frans daar? Nee. Hiervan ga je het zien hoor.